Кая кихеха кельбет, кихе каяга келер, деной дебилу. Бусырыга өймөкөн бихеха кельбет, бихеге өймөкөнгі тиебеттен, канарытан этиякка сөбөб олу. Саха көрдөрөр хитинерер кампания Сандал Сааскаянын соола быйыл өргөстөөх өймөкөн сирин төрүт нехилегер тийде. Тийде сонун сэхэни сомсору, саңа жону билигиннерэри, каялах дойду бычы кандеревнете тугунан тыынан ологун кайда хоңостон олорорун кең эйгега кепсэри. Төрүт тарын үрэх урукыт түгер баяганта юлуугар кирсер, сақалы кут сүр олоқ суйбут тургурбут сиреб олар. Бу түң былыргыттан олоқ суйбут ытык ситими бігер кетер, бұспат тұхуттан тоғыныз күрәннәк сылларға баягантай ден фольклор ансамбыла тәрелібіт. Билигин бу ансамблы Елена Слепсова ден төрүт культура, онна физкультура учутала, эдер ие ситихиляхтык салая үлелеті сылджарын кытта билигиннердилер. Кини бүгін сэхэн сирин керебелия ылджыта. Елена, бэйн олох бу төрүт олохтағы болланды? Мен манна төрөбүтүм, манна олохтағы. Ага. Оннан тон бэйнгити тухкан идаган хайда хталанул бэкны. Ого жан оттон культурай гетигер сыстыкпын наха багарар курдугатым. Оларын хадара ханавар колахам сол курдугатаду. Хадара ник фольклорный ансамбл гайн кире хата ауту мускулага бар кенге. Оно хата колаха сухтеннер чабарга какилдерачилер, чабарга сыт бердетим. Оттан кылыгага хоктеннер улакан мали тоюк, олонго, интолор утугар олох улбаттар эте. Туга метор олу береллер? Арай бидде ол томтор нехелегер полярная звезда конкурска сүйс састаха мяхсин оролун бербиттер. Кини болла ана тууга тия соох мяхсин оттан улакан колаха да хок болун жайяка бастыга дебиттер. Ан бастыгы улакан сыныга оролум ол эте сүйс састаха мяхсин болбутун. Онтола теги гулатар гытыгар улахманна фольклорна нен жолаханлык бу ого таланы гарген септөк маны терехиндер ин бого болалар булади сахалы өттүгөр окту бар бир мен коллаборатор кылган 4 жылга берине келбек болупна как раз эти гылларга саха концепция та тон сахаланан бара жетип кылган бир сылтан эннегенен ток бар саха школаларга сахалы тыннагы олок күчтөктүк үлелен бар да үлеген беги ол сагынагы олор кыжык кыжык таганы сахалы тынна хосп тяны бүн. Ага. Онын кытты хыты нен барар болып кетти. Ол Сүйсастағы кытты ойны хытыгар дере. Ага. Сөп, оны болана, бейін жекер, қайда жекерген олаттын? Мен бейін бес олақ жекерген олаттым. Ағам өттінен ұлан көрдіққа ағам ағата әхем Подмосковьеттан, оттан біле сылқыға түйхен келбет кейі болыға де, Русов Петр Яковлевичтен. Ол кейі манна кәлен оттан ғыл болан, тон олоктора табылбак караксаннар тон манна ото агам каллыга же ол куддук онтан ием буллагана Егорова Ирина Валерьевна эдер сагар марактабыта мен ровно 16 астагатым ол ген оттан же 16 ас бар кадере уже ие булбут куддук атым биле доктор браттар бар доктор бар ина ага онтан ол 16 астагыр ийең баран калып боланы үйренеген барар кайдары кайта быхар мен болду. Сибирия мага мен бастыгы курска үйрене хаджыбытым. Тыкыдык бастан куттанан болбутым. Тып үйренен ийим биттим балагын жана бутым. Оларын агам на мудрай ки кайдактаган үйренен беккен, эн бехекес келбит, эн бехетирек бит болагын оголоргон. Браттар гын үйрөттөр да кына энере үйрөттөр яган анан олох кайдактаганы ыраханда кемдер болдуңар олох барангын үйрөнөган жен халкы үйрөнмөт эн ол ата оскула кенеттен тока кандык институтка кирдиң арктикадагы культура онна искусство институтун фольклор отделение тыгар үйрөнөт кирбитим 90 атанын барымыкыны атан жигер мен бастан физкультура чутала болохум баратым бем спордун аа билибинсеп физкультура чутала болом деген жигитим антан буллана кадер ием үчүн наа каябыта антак кыз болом бараңын аны күрөм ба жарынан дебит антан буллана ары кыз нарын го сеген туугара туу талык кын иде тага дедени аны атан каныбын кыжык анды ханам барамын кини ием эптен истибитим
Этитин кэджик все-таки кыскары эти идея сыгадем мин. Культура. Культура. Улегите воларгаде. Оно фольклор бэйн олох сэбэлэнгэн таллын, да? Отан, фольклор олох нэха эсэс бэтэн кэджик илу нарэтим сэп. Тэхэ дагана кылэгэ хоохты валлар. Нэха эбэлэрэтим кэджик чабаргагы, кумус болу, нурот рэлара болунар. Амбастан юрэнэ кирбэппэр. Улсағанағы преподавателлер мейін көрем бұраныр. Қайы болық, кем дағаны тұппатақ, кем дәл жаппатақ, оғыта кәлі дедетілер. Күнжік мейін ұлатан көрбәді ағайын болақтыр күштерінен. Күштерінен қылғақ тағара табатақ ең оғылары болағымыз. Рас қоласта. Индиктивіттері. Бұл оттан да тұтығы барын оран тағырыққа әптенлер. Үйелі әнабыттарыны Келем мен ағабар терек болуқ бұнна да, бұраттар бұнна тақтырғыр тұрырық бұнна да, балтын малық қырықы, бесірі састақ, олі хенатты дойды бар. Оны как раз дойдым клубу, директор хоқтурар. Дойды бар келем мен күджік бұ сақа фольклора ден шөдбек сайдынна да, қайын әлбек өлінен ұрық бұнна да бітте мен күджік. Ханан кіл бітем ұнды. Күрін әлін елі ақ болын барыды. Бәм өріпет жонырым, күрдік бітен көрбей өтеген болынлар. Жоны көтті әрге қадыры. Толла бұнду, қадыранды күндіктер. Әйген олық күрдік қытым білер жонырым. Құрдік болады. Толлар күндік әтейм. Аны боланы, әлек жонаттан күджік кепсетерге әген ғырқаттырда Онтон үлілен, кейрен баран іспеті, ансамбл бұн ария бұн, фольклорный ансамбл бұн. Кемден фольклорный ансамбл бұн? Баяғантай фольклорный бөліктен ансамбл болағына. Эші тоқ 11 сылла қарылы бұд ансамбл сәп. Учуталым Петр Петрович Атласов бәм абағам. Мен кене туяға қатыратшы болабын. Кене ол кәләппен күтті күтті бұл ансамбл ғынша ән хүргіттеққа, әнірі хүргіт еған олығы мұлланырар. Олару ұланғын жарықта, ұңыран ден кене ұжы күрдіжбіт кейі болыға жын. Оның күләбін сағылабытын, ұнтан үш сұғыл үлілен баран. Қайдар бұл күліп үлі де Нинар Мированный рабочай толқылады. Күністер Уже ел бұл бұд кейхе, олақ еген кейхе ұрқатырда қабеттемін. Ола атаман, ән өрінен бітен баран ел болдың да кәлінген, дойдугарды. Сөп-сөп, аға. Енегінен ұсколаға көхі болды. Онда тек көрірі баяғам тайден атта біте біттір, дебатта бұл туақтарын, ансамбылларын. Историяға тұр ола ата бұл баяғам тай ұлығығар кейрі әйді бітсер болды. Мекен бұл үргіта баяғам тай ұлығығар кейрі біт. Оныттан бәйім ұл ұчуталым оны бәккеден білер историяның ұға қысы ғарады. Оныналық жіннәқ ұлық бұл крайы өретер, крайы білі ғатыр кейді. Олы хем болланы бұл қаяндағыны беге. Бұл күнжік мұтшалар бұстарғар олар құдық бұл ғынамыран ұлық ұл сақалы тұлбытын ұмынуатақ бұд, сақалы культура бұдығар тәрдіға бұд, оның бейгі олық қаддағар әгінен баяғантайден ансамбыл бұдың қаддары. Ақытя бұл атығар берін сүргіт ек қанады ден, бейгі баяғантайдар болы бұдтенметін қаддары білер ек қанады ден. Оның бейгі нағарақ олары бұд, атын сақадар емнелеріттен, бөхелектеріттен, қаддары тейтчі хоғыз арылан олары бұдтен атты бұд бейгі. Оның көй бұдығар болан, әлбе қоқсулақ, сұры аян соға. Қолы бұры, анара бөлі томтор, сордынноғы, енің әлектері күру конкурс араға, кенсер араға айын болар болақтырны, бейге қауының қысылға бейдек кетелі баран аян білетті. Сол ғыт бұл ұлыптан тоқтақ? Сол ғыт ұрақ, кенептен ұрақ болғанды. Үс-үстен тақса километр болғанды, анар аңғылар Сылғы бейді болар конкурсқа бәлімнені де бәлімнені. Долғыю да долғыю, кем қапсар, кем қапсы бат. Онына қапсы атан, андай дұрылғыр бардығыр бәлігерді бітті. Олық бұлыр кәліқтірі деп атта төрділер кет бұ жекке. Оны бәлірім анық тұспа фольклордақ барды, бұ өймек өн хақаларын фольклора әңден көрдік. Беге, бәм төріттерім Ұйбаған олың қоғыт, онына бүйтірден. Кенлер болығына, бұл қақырас мұнна сәйін болы өмекөйін олың қоғыттарын ұстық әлбіт беремет әбәрі тәхіп. Эті беремеға кені өмекөйінгі мұспұт олың қоғыттары барыларын. Әме бігі төріттер, арылан сытар, рақ сытар болан бұд. Ол екі олың қоғыт бұд хатамыр баққа қалалар. Анна тұран болығына
биролон кохпута чуларга бүтүр өлөр ырытгар ыжаппып болан эми хатан бар батагаты. Эннегенен кинер олон колор охума жок экен. Кинеге кибекке каалдылар. Но олон кохтар аттар аттаргар кибиттере. Аттара. Исбекке баалар. Исбекке баалар. Очан кинер туохтен ким диен же кайдах туох исхоно олон колор докторы. Онотон кимде гана истибете кына дурлан калбатак болан кимде лохан көйдөрөт. Оларым болгана жекер жастар кепсилеринен урут айтластык патна кепсилеринен нюргум батуру толорлар деп халага диллер. Абагын толорлар деп диллер. Эндик кепсенлере халан калбуттар. Туук именно кандай колон кон толорбуттарын бу ден кимде гана өйдөрөт. Онтан же баягантай бу ансамблы клубка дүлелеге жаңын, онны бас кулады жаңын бир ол хөргүтүүгө ол үлөң бир боллагы жатты. Аха. Эти ансамбл гече төхө каннатагыста кайда репертуарда кытый. Бу ансамбл бут табиги каймекен хелегер кыджык бу саха именно фольклорун сүрбүтер ансамбл ден аяк боллагы же. Колбур атын улустар кундук. Атын улустарган халбакчы. Бие кабыллана кыджык аяк бу мутча Мучалар быстрыгар сахалар бар бутен бу ансамбл бутун көддөрөтүр ансамбл алаха аяк болду деп турган бутун көддөрөр. Олехим бул бастан поддержка кыдык барды. Ыңраллар, көмөлөхөлөр, ага баалыктар бутту көмөлөхөчүлөр манна кандара аянга гастролга баддак бутуна. Ону таһанан бири бир ансамбл бут бир уратта ден саха культуратын эре болбакка бу саха сиригер олорор. Агаяк аксандагы народтор культураларын баратын көрдүрөбүт. Ал курдук чукчалы ырлары, эбени ырлары, хэжени, эбенкилер тохторун үнкүлери, ырлары баратын ылдыбы толеген арыча интернет курдук көрөтчүлөр бар. Каннада тиддек битине. Аха. Эп омтон ансамбл бут. Кыдык отобу эппитим же айыммыт сырыбы тагаяк. Олехин кыттар буттаганы жеңер агаяк, атак республикага сылайы полярная звезда конкурска барамбыт кыттатчыбыт, круг ситихилиахтик кыттатчыбыт. Онтон икитыгынча 17-те халлаакка маяга международный конкурска барамбыт эми лауреат первой степени болуппут. Ол уже бир сырыга жаммыт Павловскайга конкурс болбута түйүлгеден. Олонно беги эмекөттөр. Бибаягантайдар гран-при үдүкатын сүрөттөр. Хам улкан ситехибит ол болара болу. Аха. Онтон же таңскытын сапкытын тигигеген же бүтүн хилигинен турунагатту, кайдакту. Терптер битин хамала жастар, тох бар таңстарга бем рухдуу мандык болонна да, таңстар мандык болуктагы инде тапна. Терптер турган мадык. Таңс тахакастан, бени барда короттан болу бардарак, неделенен неделенен аяннан келер, онтон муста түхөмүт, кырыя түхөмүт терапевттер бартын тиги аксолор, терапевттер кинжек күйүшкөмө бололлар. Оннагор музыкальный инструменттер кинжек даже хоктор булаж беги, мына музыкальный школа инден хок булла көрүлүбөт. Ондук кыркый инструменттер эти, шумовой инструменттер, например, ынык моогунан, жагалары, терапевттер бартын белерен орон көмөлөспүттер бастыкаларга. Онтан эти төрт культура уроктары эм билген частра хар буллалар эгени төхөккө халка бар эдинне. Час олох агаята бу кыжык бүтүн республика дүнөн бу вопросун асытытык турда. Сахабыт даже сахатыла агаята же, сахатыла агаята. Эти предмет онтан төрт культура деген мехе билем башы төйтере класска бере олорогун. Атын кластарга хох. Ого, бетин төрөт культуратын билектер, төрдүлөрүн билектер, бутук кайтак сердер томнак улап өбүгөлөр дагы биттин билектер. Ким бир өбүгө өбүгө хеген булдырбыр каттан ого билен этинен канынан билен латыкта деп аллага же. Билетерге дылы этнопедагогика ден кыжык күчтөх жайылак булдага же. Лихин наханадала предметы бу хөргүтөн каян эрелдер жаныбын химелиден эрелдер жаныбын отеи хакам наскаринен ти кайдак болары осколага жан бага ханам тулан калбы деп этиде мен бу бидде билгин бидде келен дүбүн физкультура учтала болохун бара ретинде оттан физкультура учталарына ок болан калды мен набиха урайан баран калды кимде келбет батчарак сирге агая болча берери келе кайда окулдук бейбит спириттен ким физкультурага шу эңден болла мен бем тыгынжык спорду бем эңерер боломмун
мен даан үйрәтек пүнәт үйден іспер күйіқтақ оғысты ғананным. Оннық сананным, онна тұбу үйдені бағылырғы хананан барымын баран үйренен переквалификацияланан физкультура үшталын уже үстелді сылбын үйрәт әжжабын. Жақай ғаллах әйтіндін. Атак, студентің жамын бәйім қарабатта ғытынан үшілеттіққа арым рәсілінден тұбу сақа тун сахаду, кискаду, хакдера себе хоккудук, кистях атлетика боллага дигер. Онду кунан жарыгран хагалабы пар, на сой буттара ки хиварта. Кута када болла идене. Мандык нарын кыс. Онту болла. Илигин өлөрүн эгинде. Хере, хеде хере нигин дилдер же байтык. Оже богону эгин дилдер де бастан. Ам бастан опсай голордок бунан опсай эгинен күрөттө хи болар деп биттерер онду. Киллерділер, кім күтті бәді, ол итағы местені бағаларын ұрауды, еңенден тұрлар балары де, ол ең аптон активный болуқтақ бүттен бі үксан келдегі, келдегімді. Кейрен, онына бастабы бүттен бәйімді соян қалбыдым. Онтон, аны опсайдар декерділерін аға болла, ол онына әме бастатым, нағы сойдым бәйімді ғаны. Онтон, үйеріқтер декерділерін аға болла, онына әме бастатым. Онна тебе стака тренером билети көрен жарқта нақынна да бейді, яқа тұн бұл тоқ бары біттеділер. Олеген жарқтанан 50 лет победы спортивный комплекс қанына жарқта онымын үйіз курстан ағыла бұтым. Үз сыл ұстата күштәқтек бұ көрімінен жарғыр бұтым. Республикаға үштігілі ақшым пейіммін. Кітеді үштеді президиорда бұтым, онна Дальний Востокқа барамын. Әмен чемпион үдікатын сүген кәлбетім. Өсөде. Өчаманна білген жетірікке күстәк кәрі кіргіттар жақталар бар, хирдері болан, оның әмей өттінен білден тақсығы хеде? Оның білден тақсығын әп бәтім ұшта, бұл түрікке күчара майеден білдер көстер намаққа кетбіт кеғи бар жақтар. Кені болағына именно күйінен білді біт. Тас көтіған күйінен күрақты хән. Күрәкті әңнер түкіян, емін ұлының білі бітеді күшті ақтарынан, күйінен. Өчен ол үгес халқанар білген тұрыптақ болады. Оның маңнат түріктігінді өчеған? Бұл бұл қаддар әсіне, әсіне қаддар әкінді көргіппек кейді ұл маңна. Дегер зірелішіні тұқ болады, көрің болады спортқа. Маңна қаддар әргіден көрек қылары бітті әнамын бұл. Бігі түрәбіт бұраппыр, сварші кеделі бұраппыр. Остол размердарын берем мен свар қылатымын остолын ұттырдым. Негінен жарықтан ұрыстолы. Оны бұл оғыларғы күрақты ең орды бұд бастан. Онтан нәхелен яға ағадайдың дойдудың көміз кәшілер күнлергер әрджон ғоңыр бұд манна күрақты ең. Онтан құлым тұтарағыз күнігер жақтарларға ғоңыр бұд. Күстәк кәрен ғардар күріқті хилерін ғаңыр бұппы демеші байы мәрбірейтелер болан аспыттыра. Қатшы қамегерде қайдақ бұ ән үлін қамнағың барды? Бұ пандемия ден болды әдем үшіл әттіққа. Бұ біремеға күдің барыдағаны ұмылан қалды бұтту деп қайып. Чолан оғыларға. Оғылар ұттан білі аян соқ, гастрол соқ болан қайдарым ұлладылар. Видео ұстауыд, видео ұстамырын ұйтауыд енді таққа қадыры. Дендер қадыры. Нағыл қанды кәңәр бәккелер бәккелер. Қадыры тұна хүйтен қалы бұтты. Тұна хүйтен қалы неліктен. Нағыл бәті әнінік конкурстар. Бәйен жа айыр үләнінің мәзір қынырың болу жи? Кітігінші 16 сыллақ қамынны бігейіне елек бітігер. Пантелемон Яковлевич тулағынып, сүй сыллақ юбилейгер аналлақ. Анарға Оны сайын ғық оңырды бұд. Бұл ғыққа мен әппетінестәк өлемден сценарий сұрғықтағатым. Оны де сағынтан туғы сценарий сұрғығынде мен сценарий тұхырген сағалатым. Үші бағатық табылды бұл күдік болы. Онтан ғық береметігер бұл сценарий бүң бәйім жұталар орбылам, ағар болағым де. Бұл аға тұрамын ханығына қаддара бұл сценарийым олонқо тұтулығар, олонқо тетімінен баран әрәрі бітті ғанатым. Қаддара Қадар олонқоны көддері тұрар күндік бұд, олонқоны көпсей тұрар күндік бұд. Еті сценарий меген күнаттаты дұу дек бірдділі. Еті сценарий кенеттен, еті ұғық кенеттен ол сайынығар мен олонқо құрындым. Олонқо құрындым. Олонқом, еті сайын ұстата олонқом тұтылуын оңырдым.
онна отут листер, толонко было, толонко кепсен дем была, держи. Бу дойдут сирин айлгатын арьер болонко персонаждара, эми бу бияка мекенге сыгыннах персонаждар. Эми мекен олонко тоден, джиннахтик ол. Бар тоқа олоғыран. Онлыққа олоғыран. Сергетігер от күтігер, кепсенгетігер. Олоғыра бейіқа аллара дойдыны сетімнер лабын күр көлі болар. Юхе дойдыны күпта сетімнер мұсқая бұт болар. Сендік бар тақыдары. Тоға берді. Анын тақсан ер. Анын тұрам біле өтбәтмеңе өте бәт бар болады жежі. Онына біле сыдыған сылба көл бүтін келер дебет. Оча кемден тоқтен аттақ. Олонко болан тағысты. Барағай батыр бұқатыр олонко ден. Қайдар оны әтелдері? Қайдар баяғантай олонко тау ендек бітін бағара бұтыгін дейлдер, жанлар. Барағай батыр. Туға ұта керек ота кемден аттан арай? Күталына көу ден. Мана күталықтарен түхәлдер? Күталықтарен балар. Сөп тұғыр жа. Оны олонконы кейі қайда білері көрері бұ оғыған Аллақты бетер маңық ұлыған кейі, ұтын маңық ұлыған жанры көрілінді. Бұ бәді ұтыт листәк үлі бұл бұта. Бұ ұрттағастағы ұсқолығылыру көріп аналлақ олонқа ден болар. Ұтын кейі ұлынырынан чепчекі. Маңық ұлан көрдіққа әлбәк олонконы ақпыт кейі ұжы олонқо біле тұтылым білер, кейі тұла баяр дек қағапті. Олығын тұғыр әбіндің фольклорынан жартына жұнлар хэн бір үмдікке қағанары тиелдері бітті ханды бұн. Олыңқан хэн бір хүриелдері бітті ханды бұн. Онтан сүриян баран бәйім ансамбылым оғыларғыр үйеріп бітім. Оғылар түрген мәді қылым бұттыра. Ағайық бір емейінен түрген мәді кейлері б Онтан бұлланан хелекке тұрырыққа ендем болла, олың қадекадатын сағана. Оны тұқидаты бұд, жамбұтын олан персонажды бұдын арапталаты бұд, тұқидаты бұд, оны өте білген аға бағылық бұд боллаға жа, ол ғағана кене сол бұйәтшеті. Кенені барғай батыр бұқатыр оңыр ұғысты бұд, тұқ барын хелек ұлған жоны активист күтті қайлақ жоннары бары кәлен күтінділарына өрді бүт. Аны ұсқолы бұд оғылыра бары үнкүйтігер, тұғығар, бардығар детерализованы өттігер, бардығар күтінділар. Енегінен нәдбәк күттатшылақ, оны тағынан көрәт жүті дағаны ғайыға қоғаты, қыржағастарға ағуын састағы мәқсіттерге тиекіл көрекіп біттерді. Оны үші бағай олағаны ме, бұл ғана сүйрен күндік болдыға жәнік. Оның басаң айым не маңы қамсатан тағар бұты туға болар. Оның тұн туға бішәттен әрген дұу өтір кей қайда білері өте көрірі оны? Тобу мене бігули надесе, олонко денолан мене історія кудук потах поладе. Мене біг білер спеціалістар, фольклористарин улелен рецензія грудахтарна, кюнгул біддахтарне, бідде бечеттеніхтер. Тон кадзек багана кудук турар, бебіт габахлик путтане, бебіт улус путтане, бо олонко тон кадзек кадере бечекке бірер кіхіден, емі тілко тях піттерем. Антон Оны ол дебекке аны бәйім тұқтен бару оладым. Біліңі үйеға мультимедийный кінігеден сайдан тұрарды. Маңық мультимедийный кінігең оран көрері, кініге оран көрерім дұйден ханамыдым. Бәйім оның кініге оңырар программаны қашайдан бару болан көддім. Түкі хатабата ден суға бітті ханатым іспер. Конечно, бігеға интернет пөтсетіме ғырқан ғос болан ол ғағана әрейдері көрсіп бүт. Әрен бұл кенеге бүт наға сөйдік табылынна. Қаз бейді персонаждар бары ұрғылара тойығынан тұспы бұттатаған айыркелер, қандығыр астарайын сатығыр мультик күдді көстер, бұл олар бәйлер оңын бұт мультиктара, бұқа тұйыра бағаны күттіқ сұғарма меніннара. Аны тұран оғылар ұрғыддара кейді біттіре, сқол оғыларын ұрғыддара. Бұл олонқо бар, оғылар ұқсайынан ғақыт тұстылар, оның шы бады қылынналар дейін атым. Ұрғы бұғат өте. Ол болан, қандары өрсіпілік айының тағырытты кетті? Бұ үйлені оңырам барымыз бәйім жа ансамбылым күйін бәлемнәмет, кені бәйті жа ұрғы дас бұта, бәйті ұлас бұта, бәйті мультик тарайын оңырар күз. Бұ үйленен научно-практическая конференцияға Москваға барын күттан, екес месті ұлан келді. Москваға? Москваға барын. Еке барды.
Ага, оголага сколага үлелер туахманнык ураталар, та ураталар биллер болганан баран орду кустуга тугуй. Ага, оголаг биби хантет, оголаг сколалах битти. Самай ырахан болла дизиңер. Ырахандар ден, ырахан өттүнөн көддөккө ога тийбет. НПК болун, спорт болун, культура те болун. Бирого барасан хэджер. Бирого барасан, тардылас, тардылас, бэджас, табэджас. Шэддэг хангарар ого болуан, бару бэджа бэд. Ол арэн шугэйдэг тух, парата шугэйдэг тэнджи. Ол арэн бу ого, кэджэг... Бару түттэн, чочулуан тахсар, тардаганду бээн оголар гэн? Бээн оголар бэн олонгого кэтэнэр бэдэн, каракай ол бэн, кэттэн эмия улуска. Үйс мәсті бұл бұтымыны олан қаты ұлғыр. Аға, қасы олан оғылақын? Икке оғылақын. Аға, жақайдақ итағаны оғылыр күн тұғық қанық нема тұғық маны бейін ие бұхытынан? Отыманық оғылыр бұн күспінен оғылық маны өретағайны бәт олан қоғыт болағын енде мін қайабап бұн просто оғылыр бұн қайыр айылғаға жүгас. Арча ағас болуалатынар демін үйерете атыбын. Бұл басты бұл дем бар, болар ғына төріпке, иеға, кіржағасқа, оның бір ұстой ұстық. Түгін анжарықтан аты енде қол бар түмсі түхен. Ағағы күтті харду оға ете тегер? Беге жекерген үбілер қобби деққады, қобби лақпыд. Дженен, жекергенінен бары тыға баран балықтыр. Таптыр жарық күт. Таптыр жарық күт. Кыралын, ұлықанын бары күхін өттігер, күхін күхін өттігер, мұсанынан балықтағынан аға сөйлілдер оғылыр. Бәбітті өбілі бүт, бейғамынна үксе жарға балық, аға менегес балық. Манна оқ... Умсугуян тұрамыд, үйерен көтен тұрамыд барабыд, ол өрен ада жебек күддікте. Онтан сайын өттігер ұжы ұғын ұғда шыққанан сайынғы балыққа хүддер бүтінің мен әуісі бүлі бүт. Бұл балықта ағыны күлдік олық құбілі әдебет бүкенді кі бірей маға. Тәйен бейін бұл қанын сүйін аққында? Құтуға жақтарын бұхыт Тоғын нұс сылларға Сапқосқа Қадырбай бұлтшытынан үлелі әбіті, күйлі әғіне, нені тәкені. Олы хиноттан бір бұлтшыт кеге оларын бұлтқа ұйерденді. Тәбістенге сыл жыған, бұлт қандығары албастары ғарыптан үйеренлік бітті. Особенно браттары, вайдары, мұлық бұлттен барым мұндыққа табыт жоннор. Отан мені мен қалсы бақпын, бір құлғары көбақтыр бүн сөбілі бүйін күйінге. Өші. Оны тұн қамай бақтан. Қамай әлбақты түгі бұлттай бүкіні ұлықанды? Қамай ұлықан бұлдым, көбақ болу. Қамай ұлықан бұлдым, яқан көбін жалық. Тәсебе, онына бұл тенеттің күджік сер томынде. Мұнна ұнырекелді ақсыға кейді сер томыталар оқта, ақсыға бұлтшыта. Қақырас бұл темаға институтқа өрін әжден дипломынайым бұл тема тәті. Бұл сер тома денеті. Өлеген бұл тұғынан қаддыра. Бәм интерегі кебін дағаны, біле сатыбын дағаны, басы сатыбын дағаны. Құты дүремнері бол батақ, осайынан бары ты дүремнелерден жон қорыққы көгі аты үрегеннер. Манна, әйеқа қайта, манна қалаларды бұл әдір үлхеттәріңен, оны қайта кейі манна олар ұры? Әдір специалистер кәләтшілер, хорық жанлардың кейтіттен тұлықта, хорық жанлар кәлем баранлар, Наша сидя хотта, наша жена сергелях дойду битмин, мене хвилетим демаран калан, дойду, кис дойду ностонолор жаннор элбехтер. Потом, билден турар, үле местете агаях болан, үксюгер, эдер, отчаттар бут, тулка, атын сиргетар тыға хатыллар, манна хал баттар, үле местете вар болана, вара бите боллар, дзигер халықтар бите болады. Оларен, манна там промышленной дойду болан, Сақалар келелдер әлбәді, бәбіттіғаны олаттар бұ, деген сеттігер үддеған келен үлелер болылар. Оларын бір бақтығай көрін болдыға жи. Бақтаннан баран, үлелен баран, бұ тұқтыргар келелі, жейлер ұрттыргар.
келеллер болади. Бих хвилинан кое-где кайдер да чат агаяхте, бих его касас потерл дер чат пола бу пола дивид дикл севид. Инки болдун тох полун бартагар аньяне бед. Агаях бед. Кергенин тоха то улетте тугуй. Кергенин индивидуальный предприниматель, таксилыр, корат, инкен икердагар сюрер. НБН это олонкоган, он там бентоларондо, олонкохоттарин, курахтергерин, кирерин, ханабарду. Был, был амбас так бы натолордун бем олонкобун, толоранкодим. Инде кен улугар, табу олонкоги габулар турале хилди. Олихин кракин диктерехинер элбетенерелдер олонкога. Был олонкохоттар, он астастартан юх олонкохоттар курахтерин олбуттара. Он на кадык, ему кайтерте на кадыка кушлера бар бастыка холону бидете. Андук, бу лонкон толорачулага аях баллажи. Олехин биел ми бем лонкон ут бем хрибутпун кадере. Хим бир тургени кирер булла бем хрибуткенин. Ол испер бар баллажи. Олехин толорон куряхпин нада жемин биел куряхтести. Мон тан гран при уддигатин сүкпүтүм. Ол те бастыка. Улускар. Ага, улуспар бастыка холонун баллажи. Но халгы атан Республика тағынақ күріқтерге метін бұр олыны қайпы бітті. Бүлігі барарға бұлан барды? Бұл делегация бұғытынан барықтақ бұд. Семгер бігі бұғытын маннық ансамбл, фольклор ансамблыларын халаячылары қаянды барылары надады ғаны бұн. Білен, көрін, тұқ қайдақ тіреллері біде, қайдақ оғыларын білемнелері біде ден көрін істен келіп біт надады саны бұн. Вот он на кытық қан хөбе бітті біле олын қоғыттар күріқтерге ролына. Мурувалан крюкка себе бит, тоа авторска јалонкоин ден тоа баллади, мурувалан крюкка себе бит. А так Република га бем хој датчубен, хој крюктерек датчубен, еси бајанта еден хртергар хој дан бристеа мистилер гетек сечубен, ен тоа хој дуван ми хвилувен, хој ајарбун хвилувен, хој обсејнан хвилувен ми. Қамсаны лағын енді спортсменкеға өсірдік болу. Оғақай, оны туғы қоғы ергенің әбілігі не те оғақай тойығар? Мен бәм дойды бұн қоғы ергенің сөйлеймін. Қантан кәлбіппен қаяндағаны білдеребін. Қайдақ құдық кәрі айылғалағы әттен кәлбіппен қаяндағаны тибетсер бір білдеребін. Ото оны бұ тиен барымын көшіне көрі әтчіпін. Қайдақ тоқ сіребеті, тоқ қаята хоғала, сегеніп, қайдақ қой оққа бейінден. Қадыры қаяны латчыпын, мұнақсыяны латчыпын, онтыр хен кейден ұлар қас бейді хер бәйті ұратылақ болар, бәйті тоқтақ болады. Ол хен кей, о кәлбет сірбіне бәйімі әбіхәді. Ти бит сибин ебхет ми е. Антон, ордук че ваме на кен туттарен ваме тухта ајлгарат костјута тугуј ваме на хиха бегатигер, бу битун ојме кенга бол бакка, бу турит сиригер на хилек сиригер. Бије туриттер. Индигер битин антон убутон хас би дикел бит киха лодиттар гебет, хаја андгар идебит, бу биреме асас ку биреме га нашу диктарин тахсан маран. Көп көк күні тұңын қалар, әші біреймеға ғылдеттірі үйден қатысқаға жүйерен бұ ғамы екен тұтта көддіреті мәстебет болады. Әші қатысқалар табылдаларында. Үрік құтатты тарын өрақты дейін, олар олық сүйбі тәбіп болбатты бұ нехілек. Тарын өрақтын манна, тарынтан манна көхен кәлліқтіра. Сәйін бен бұтөрі Түрідім ұттан барақсан сайдара болар, әсел бәқ кейкелері болар, дегенігін туғара спортивно-культурный комплекс бітеген арылан, қадыра сүйлілі айтаған айын әбей штаттар арыланнар, қадыра жон әлбейлі бәте болар, оғал бейлі болар, егенден. Амы главная, ұттан әйелек, енді кетеген кескіл біттен оғылар болақтара жа. Қайдақ кейман олар ұры, бұ қоту херге, тұы, тұғар, бұ солы ехе суақ сірге. Маңны еңнен, хөбіләнду, әбетер қайдақту, қалғаттан олар оларды. Мен сөбілән олар бұн бәм, бәм дойды бұн. Нәшөй дойдылақ бұн деханы бұн, нәшөй жаннақ сәргелек. Маңны олар бұн қайылан олар
Сөбілер үлем бар, жең отын бар, тұғасы наданы, жүгас жоным бар бұллақтарына. Түріттен оны бұтарын үріқтен болады, бұлыргыта. Мантан тақсылақ жөн әлбақтары бітті, герой сылғы күтті болуын, үйте отын бұлыргы ұлған меценат күт, кривашат күнді болуын. Николай Оскович кривашат, хамы кентіптір кейбеті. Пантелеймон Яковлевич тулағына пыр, бәді паэт, олық кең тұттар кейбет бұл культура бұд, жетекіне атын сүгер, оны тәлі мен ға кең тұтта бұд, тулағына пыр кейбеттен, манна дәрәбет кейден. Оны тағынан Сергей Егорович, Сергей Егоров, ден журналист, сұрыятчы, мен бұл бір кең тұттар кейбет, бәбет кейбет білген сақа херен, мебит биллер кейде Елена Потоцкая журналист бул мебит кең туттар кейбит кадыр бу жондор бар ланкада катылат түгер күстәктер битти жаныгын кадыр төрттер катылат түгер кадыр шөйдер битти жаныгын көрөн то школа бу кенник оголор гөнген кайда кайты хакатылы үйрөтүйтө онна оголор багаран туран үйрөнөлөр ду битер кайдакту кенники бирем га төрөп Төріппіттен тұтылықтақты, төріппітті аларды бұл оғылын қандық скола класқы беребінеден ұтшылы дұлсы қалуы бұлден. Оғылар төріппіттер наға ұтшылы түн талап өттілдер. Тоғы жетірген, білі атын сірге, кен сірге бардақтарына әрейден еқтірейін де аныңлар болақ. Өте білің оған қайдақ, әрейден еғе. Әрейден мәді білің оған дегер телевизеттен дағаны, бұл телефонтан, ютубтан, жылы тұбын кімне ауыр шөйдік ұлынар. Дегені бұн, оның жетір өптір сұйғат оқиылылар дегені бұн, бір сақалы өрінірі ұрдық Улуғығар ұрайуынығар олақ, наға шөйдік мәні ары күрдік ордын, сақалы көтсір, сақалы сер том, сақалы тыл өз. Күрдік тағаны төрүт болар, төрүт олық тоқтарығар, мен олық әрелім күске ұлатты. Тоғы жәді тағаны бұ күрдік өте өкен, әдер үліхеттер, өрі тұтылған үлілі қамныңы жаллар әбет. Бұ дойдыларын таптағын, онына инеке омық кескелінгіті біргетіңнен көрір. Онна тұғыланан үйлелі хиджатшы жамуд. Бұқырдық әлбей тұрдыңдар әдір үйлеттерттен жән. Онна яқа орта дойдыға бар, тұқ бар, жолу хоргуны бартын бағара бұд, сетейлі үйлені. Айым негін өссі дағаны бұйықа бұ кен әкранға, көк әкранға сақан жанығар күрдірі тұруан ден. Онын де күнді доғыттар саңа сонын кейі кепсәнін ұрыта сыймайды бүгінгі кейіне түміктіуің. Келер береге күрсі қадері, әтенге болың.